Märtta Kukku. Ja selleks vajame teie abi! Meie lugu sai alguse eelmise aasta veebruaris kooli laulu- ja tantsuvõistlusel Eurovisioon, kus esinesime oma loomingulise numbriga Ma olen Tartu. Meie etteaste meeldis žüriile väga ning me võitsime 4. kuni 6. klasside seas esimese koha. Saime palju positiivset tagasisidet ning meid julgustati esinema ka suurematel lavalaudadel. Otsustasime osaleda koolitantsufestivali. Selleks tuli meil kava palju muuta ja harjutada. Saime kokku peale tunde isegi kooli vaheajal. Uus kava sai nimeks Tartus näeme. Tartumaa maakondlik eelvoor toimus Vanemuse teatri majas. Meil läks lausa nii hästi, et pälvisime truppi eri preemia, hea energia ja ühtse gruppi tunnetuse eest. Õppisime sellest kogemusest palju ning nüüd ootavad meid ees juba järgmised põnevad väljakutsed. Tartus näeme! Tartu Veeriku kooli uudes arves! Kuidas ennast laval kindlalt? Kuidas tantsusamme paremini meeldi jätta? Kuidas annaks meie tantsusamme veel paremaks teha? Miks soovid just neid teadmisi, oskusi ja kokemusi saada? Tahaksime oma tantsuga pääseda koolitantsu finaali. Sooviksime esineda Veeriku võimlemisfestivalil. Ja Eesti Koolispordi Liidu võimlemisfestivalil. Tahame saada julgeteks esine. Miks soovid neid saada just külalisõpetaja kohtudes? Sest külalisõpetaja on oma ala ekspert. Ja oma ala ekspert teab, mis ta räägib. Täname tähele, Tartu ees ja Tartu!